Nyob zoo cov niam cov txiv lawm. Hnub no yog vas thib 20, ntuj no loj tsis loj lawm xav. Ntawm peb no ces lawg, los lawg lawm, los cov dej khov lawg ces xav nws tej ntoo tej ces piam tag li no lawm. No lawm cov lawg lawm. Dawb ua no xwb. Cov nplooj ntseeg tas puas nrad, txog cov nplooj ces ua lej yim lej cuaj tas. Cov no lawg, dawb vog no xwb lawm. Cov lawg no, dawb vog tom tej no xwb cov lawg os. Los nag loj tiag lawm, kob nag no yog kob nag phab nyub lawm lawm. Loj kawg kiag xav peb tej vaj tej tsev ces piam tas li. Ho lawg ces xav puv no lawm, cov no yog lawg lawm cov na. Ib pawg ib pawg ib pawg ib pawg no xwb lawm. Cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws lawm. Nej qhov puas los nag loj no, qhov no nyob hauv Nab Qhua Loos Vias Cas na, Mws Nas Xais Khoos, Npab Qhua Xais lawm. Nab Qhua Loos Vias Cas na hauv no na. Nyob hauv Nab Qhua Loos Vias Cas na. Cov txiv na, puas tas los nag, lawv loj tiag tiag na. Xav nws tau ib pawg na, qhov no yog nyob puag na hauv hais tas los hais dua thiab, Nab Qhua Loos Vias Cas, Mws Nas Xais Khoos na. Los lawv loj tiag tiag. Txhua txhua xyoo, koj mus khaws puas tau, txhua txhua xyoo yeej tsis tau los pom los nag loj li no, ib txij thaum yus los nyob txog 20 30 tawm xyoo li no na. Xyoo no yog xyov yog ua li cas ntuj los nag loj tiag tiag. Nws tau lawg xwb. Lub kwj tse no tau ib kwj tse na, lub kwj tse no tau ib kwj tse dawb vog qhov no tod xwb na. Cov no na, cov no yog lawg lawg xwb na, puag lub qhov no tod xwb na. Ib kwj tse no tod, kwj tse no xwb no. Puag lub no tod xwb. Niam cov txiv cov phooj cov ywg, tsis tau pom dua na, ib txwm yug los, luag tej tsuas, tej laus cas thaum ub luag tsuas hais tias yog los qe lawg no na, tab sis tsis tau pom dua. Nyuam qhuav pom li no thiab pom lawv tso tso hauv TV tej, pom lawv taj kheem tej lawv tso tso txawv nroog tej yeej muaj muaj lawm thiab tab sis tsis tau pom dua li na. Xa los tej peb tej txiv laj txiv xwm ces ntsoog tag li na, peb tej txiv laj txiv xwm tej tsev no, tej no ces ntsoog tas li lawm, loj kawg kiag li na. Cov me nyuam tsis caij no xwb, tsuj rau ub rau no xwb na. Peb cov txiv maj muab tej ces ntsoog tag li na, los lawg los tes tej no ces tej txiv muab tej ces poob tag nrho na. Txias txias tus me nyuam me aiv pais tom tsev me ne, nqa mus tod. Tas li no tej no ces lawg li lawg xwb na. Loj tsis loj kawg kiag, ntxham maj ntoo vau tsuam qaib tas tsis paub, cov qaib no ces paub ntshe tuag tas lawm ua cas li lawm. Lub nyuam tsev no no loj kawg kiag, tsob ntoo maib xav no loj kawg kiag na. Tsuam vau kiag los tsuam kiag lub coob qaib no lawm na, cov qaib muaj ib co qaib nyob hauv, cov nyob hauv na. Poob qaib tas no na. Poob cov qaib no tuag tas li ne. Qaib tseem nyob hauv no ne. Tej cov qaib no kuj tsis tuag thiab. Tej no ces piam tag li ntsoog tag li no na. Cov lawg los na. Me nyuam me aiv pem no nws xav ua si na, nws xav ua si tsis pub nws, tsis pais me no, tsis pais lawm txias txias. Peb cov txiv maj muab ces poob tas du lug li na. Poob pawg lug li no xwb na, lawv ces khaws pawg lug li no xwb na. Txiv muab tej ces poob tu noob tag nrho li na, tib co siav siav daj daj. Poob pawg lug li na. Tsob los laim xwb. Khaws txiv maj muab pawg lug lawm xwb na. Xoj koj pab nyuam qaib thiab ua cas lawm? Tais koj pab nyuam qaib ua cas tas li os? Nkoj cas piam tas li. Los loj tiag tiag nws. Ua tag no, ua tag nrho. Haib tsis haib na, xa neeg ces sib tawm tuaj nyob pawg lug no xwb. Ces txiv muab tej poob tag li lawm. Cov txiv lawm, tsob ntoo loj tsis loj mus no, tsob no maib xav, tsob no, no maib xav no ces vau tsuas kiag ib tug niam dab laug lub rooj qaib, lub tuj qaib no. Tsuas kiag lub tuj qaib no ces ua nws ua cas hauv no taub li tsis tuag. Hauv no tsis tuag ua rhiab rau lawm os. Tsuas poob pawg lug no. Txiav rau cov dej no. Txiav rau me ne, txiav rau, ua, txiav rau txhob muag txias txias, txiav rau mus tsis laib li os. Txiav rau, txias kawg nkaus li os. Dej txias tsis txias li. Tsob ntoo no loj kawg kiag thiab, vau ua nws piam tag li na. Poob tag nrho tej txiv, cov txiv muab ncw ncw saum no ces poob tag nrho poob hauv, khaws khaws poob pawg lug nram ko, khaws nram ko. Siav khaws tas los. Tsob ntoo no loj no na, xa nws vau kiag lawm tsob no. Zoo qhov tsis raug leej twg. Pawg lug no xwb na, tau cov dej txias tsis txias li na, ua pa hwv tas li no na. Tawg tas li, poob tej xa iav tej no qhov iav tawg tas na. Ntuj, ntau tsis ntau lawm, tsis tau pom dua li na, laus neej laus tsav no na. Cov niam cov txiv na, los lawv loj tsis loj na hauv no. Hauv no yog nyob hauv nroog Naj Qhua Los Vees Cas na. Cov phooj ywg no ces tsis paub ces lawv ces sib tw kov no xwb na. Loj tsis heev thiab tab sis tsob tom ko nyob, tsob tod na, tsob tom no nyob tom pob luaj lawm na, nws tsis muaj tus chaj kiab hauv tuav na. Tsis tau pom na. Tau tsheej taig tsheej taig lawm no xwb na, nws tsis tau pom dua na cov niam cov txiv. Txiav koj rau kuv mas kom yeeb tuaj nrog koj txiav. Tais cov qaib uas koj tas ne. Muaj ceem tsis muaj ceem xav maj xa cov nplooj maj xav no ces zoo no tag li lawm, ntsoog mos mos li no li no na cov nplooj maj xav no na. Haib tsis haib mus no na. Cov nplooj maj xav no ces ua nws ntsoog tag li no li na. Wb cog tau ib co taub na. Poj niam wb cog tau ib co taub mos mos ces ua nws ntsoog tag nrho li no li na. Cov taub, cov taub ces ntsoog tag tau, tab tom hlav mos mos na. Thiab tej taub dub tej taub ntoo no hlav mos mos no ces wb cog no, poj niam wb cog no puag tod no ces ntsoog du lug li na, cov lawg no los ua na. Cov no muaj ceem tsis muaj ceem li os. Rau kuv tsob tsawb na, kuv cog kuv tsob tsawb no ces piam tag li no cov niam cov txiv na. Muaj ceem kawg kiag, kob no no ib sim neej no laus li no yeej tsis tau pom dua li na. No hnov luag tej laus kuj hais lawm thiab kuj pom pom lawv qhauj nyob hauv vib thab nyuj los hauv thau laj thab tej na, no rau hauv TV tej tab sis mas tsis tau pom dua na. Tej taub tej ces piam ntsoog tag li no li na. Tsis muaj dab tsi noj. Lub nyuag no yog lub nyuag muaj muaj phab nyaj kho lus vin 19 thiab no es peb cog thiab tau noj no tab sis mas los ces ntsoog du lug li na, tsis laib noj li na. Cov taub cov no tau tseej kawg tseej kawg xwb no, twb yog siav siav lawm xwb na. Tsij nqa mus xwb, twb tau noj peb. Nqa mus, nyuam ntxhais ces tseej kawg tseej kawg maj muab lawm xwb na. Vog no xwb na. Me nyuam tom no los khi lub kiag caum rub rau no thiab xwb na. Koj noj kuab me ntxhais, koj puas nyiam? Tom no. Thiab muaj muab ces ntsoog tag li no. Kuv coj nej mus saib lub vaj thiab na, wb lub vaj cog ib co tshuaj thiab cog cov taum thiab seb zoo li cas na. Wb lub vaj uas wb cog cog nyob qhov no thiab na, lub vaj no cog tau ib co taum dub, ib co tshuaj, ib co taum, ib co no kua txob, taub ntoo tej thiab na. Ntsoog tag li no vaj. Los nag ces ntsoog tas li no lawm. Nws tej taum tej ces vau tas li no na. Kob nag no muaj ceem tsis muaj ceem xa peb ces tsis muaj dab tsi noj li ntag na. Nag dawb, cov qe lawg no ces dawb vog tim tej no xwb na, niam cov txiv na. Qhov no sab nram qab vaj nram rooj qaib lawm. Los ces cuag snow cuag li lawg xwb na, cov me nyuam ab no, nab ces lawv hais tias yog snow no xwb na. Ntau tiag tiag li no na, tab sis kuj cov qaib no nkag cooj tas lawm, kuj tsis tuag thiab. Cov txiv no, nyuam qaib puas tuag? Nyuam qaib tsis tuag las. Li no na, tsheej tsheej daim muab tshem kom tas, tsam tuag tuag tag lawm. Li no na cov niam cov txiv na, kuv coj nej los saib li no xwb, muaj li cas lwm zaus no mam coj nej mus saib na. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau ntau na.